Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut yn defnyddio'r table mode ar gyfrifiannell i ateb cwestiwn cynnig a gwella. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma sydd yn gofyn iddyn ni ddefnyddio ydych cynnig a gwella i ddatrys yr hafaliad x di cwbio a dio 4x tynnu 29 yn hafal i 0 yn gywir i 2 le degol. Nawr i gychwyn i osod allan yr ateb i'r cwestiwn, dyn ni'n defnyddio y tabl tebyg i hwn yn fan hyn. Dyn ni angen tair colofn i'r tabl. Yn y golofn gyntaf, dyn ni'n disgwennu cynnig, rhaid mae hwn yn gwestiwn cynnig a gwella. Yn y canol, dyn ni'n dweud gwerth ochr chwith yr hafaliad, sydd yn y cwestiwn yma yn x di cwbio, a dio 4x tynnu 29, ac yn y golofn olaf, dyn ni'n di ofyn ydy'r gwerth yma yn rhy fach, neu ydy'r gwerth yn rhy fawr. Nawr, ar y cyfrifiannell wedyn, ar y model yma, y casio FX 85 GT Claswys, dwi angen pwyso home yn gyntaf, y bottom yma, i gael y ddewislen yma i fyny. Dwi angen mynd a draws i'r table wedyn, mynd a draws dwy waith i'r dde, pwyso execute, a dwi yn y sgrin yma. Nawr, y peth cyntaf dwi angen deud wrth y cyfrifiannell ydy be ydy'r ffwythiant, yr f of x sydd gen i fyny, sef ochr chwith yr hafaliad. Ac i wneud hynna, dwi'n pwyso'r botwm f of x ar y cyfrifiannell, a dwi'n mynd i lawr dwy waith i ddiffinio, neu define yn Saesneg, f of x. Felly mae'n fflachu fan hyn yn awr, gofyn i fi be ydy f of x, o dyma ni ochr chwith yr hafaliad, mae'n x di cwbio, dyma fo'r botwm x yn fan hyn, pwyso x, a wedyn pwyso'r botwm yma fan hyn i gael y pŵer. Mae'n fflachu yn y pŵer yn awr, dwi angen pŵer 3 ar gyfer x di cwbio, pwyso'r dde wan i ddod allan o'r pŵer, ac yna adio 4x, a wedyn tynnu 29. Execute wedyn, dwi wedi reid yr hafaliad cywir i fewn i'r cyfrifiannell. A dwi angen cynnig pethau wedyn. Nawr, mae cwestiwn yn gofyn amdano i 2 le degol, ond y gyntaf dwi angen cynnig rhifa cyfan. Felly beth am i fi gynnig 2? Nawr y targed yn fan hyn ar ochr dde'r hafaliad ydy dim. Dwi'n gweld fod rhaid 2 fewn yr rhywbeth sydd yn rhy fach, negatif 13 rhy fach. Felly yna gynnig rhywbeth sydd yn fwy wan, beth am gynnig 3? Wel, dyna fo. Mae 3 yn rhy fawr, sbiwch. Felly, os dwi'n cynnig 2, neu reid hwn fewn yn y tabl yma nawr, gwerth ochr chwith yr hafaliad ydy negatif 13. Mae hwnna'n llai na 0, mae yn rhy fach. Ac yna, dwi wedi penderfynu cynnig 3. Dwi'n cael 10 allan os dwi'n cynnig 3. Mae hwnna'n fwy na 0, so mae'n rhy fawr. So dwi'n gwybod fod yr atab cywir rhwng 2 a 3. Nawr nesaf, yna i drio pethau efo 1 lle degol yn nhw. Felly, allan i fynd lawr y canol i gychwyn, yna i drio 2.5. Mae hwnna'n negatif, mae'n rhy fach. Felly, yna i fynd i fyny allan i gael 2.6, sydd dal yr rhy fach, dal yn y negatif. A wedyn ei drio 2.7 efallai nesaf. Dyna ni. Mae hwnna'n rhywbeth wan sydd yr rhy fawr. Felly, nôl yn y tabl, dwi'n gweld fod yr ateb yn dod rhwng 2.6 a 2.7. Felly, yna i drio hein yn fan hyn, trio 2.6 a trio 2.7. A wedyn dwi'n gweld, a wedyn fynd a draws yn fan hyn, i fyny ac a draws, i weld yr gwerth yn llawn. Os dwi'n trio 2.6, negatif 1.24, sydd yn negatif, rhy fach, a wedyn mae trio 2.7, rhaid 1.483, rhywbeth sydd yn rhy fawr. Felly, i 1 lle degol wan, mae rhwng 2.6 a 2.7. Ond mae'r cwestiwn angen i fi fynd y fwy, angen ateb yn gyfer i 2 le degol. Felly, na fynd a draws i chwith o'n ag 1 i lawr, i fi gael trio rhywbeth newydd. Na fynd hanner ffordd eto, hanner ffordd rhwng 2.6 a 2.7, ydy 2.65, so na i drio hwnna. Mae hwnna'n positif, felly rhy fawr. Fyna i fynd uned yn llai, fyna yna 2.64. Dyna ni, wbeth sydd yn rhy fach, sbiwch. Felly, eto, i fyny ac a draws i gweld y gwerthoedd mewn llawn, sbiwch, dydy'r tabl ddim cweit yn dangos y gwerth yn llawn. Felly, os dwi'n trio 2.64, mae hwnna'n rhaid negatif 0.14, 256, sydd yn rhy fach, mae'n negatif. Ond os dwi'n trio 2.65, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn rhy fawr, mae'n
2.962.5 sydd eto yn bositif, felly rhy fawr. Felly, i ddailedegol wan, dwi'n gwybod bod yr ateb rhwng 2.64 a 2.65. Nawr, i ateb y cwestiwn, rhaid yr ateb yn gywir i ddailedegol, dwi'n rhywun angen mynd hanner ffordd rhwng y ddau yma i brofi os di'r ateb yn fwy agos at 2.64 neu 2.65. So, o'r cynnig olaf y fan hyn ydy hanner ffordd rhwng 2.64 a 2.65. Mae hwnna'n 2.645. Os dwi'n cynnig hwnna, na i mynd i fyny i'r dde i weld o, cynnig 2.645, mae'r gwerth yn dod allan fel 10.1844, 86,125. A mae hwnna yn bositif, felly mae am dod yn rhy fawr. Felly fyddai ateb y cwestiwn yna nawr ac ella sa gwneud llinell yw'r rhif fan hyn yn helpu fi ateb y cwestiwn. Na be dwi wedi gwneud ydy dwi wedi cynnig gwerthoedd gwahanol, a dwi'n gwybod rwan fod 2.64 yn rhy fach, mae 2.65 yn rhy fawr, a wedyn hanner ffordd rhwng hein yn nawr, 2.645, ond mae hwnna'n rhy fawr. Felly mae'r gwir ateb rhyw le rhwng y ddau rif yma, ond yna unrhyw rif rhwng y ddau yma rwan i ddailedegol, mi fyddwn nhw'n talgrynu i lawr i 2.64. Felly, yr ateb i ddailedegol ydy bod x yn hafal i 2.64. Nawr, cyfle yn awr iddo chi roed cynnig ar gwestiwn eich hun. Ystynwch gyfrifiannell allan, defnyddiwch ydych cynnig y gwella yna hefo'r table mode i ffeindio ateb eich hun i'r cwestiwn sydd yn ymddangos yn awr. Ac unwaith ydych chi'n gwneud hynny, cymharwch eich ateb chi wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.